Ja. Allora. Allora. Tired. Not right, huh? That's the answer, all right. Thank you.
That's not water. Yeah, it's good, huh? Isn't it? That's all right, isn't it?
Want a pink one on that one? Coming to the end. There you are. Right there. There you go, Art. Oh, cool, huh? Very good. Okay, stop. That's not at all. Something else, don't that? Look at that. You know, if it's a telegraph there. Look at that. Oh no, oh no. Nah. Come on, yeah. There you go, that's tough. Yeah, come on,
Fuck it off. What you found it? Nothing out there. You gone? Thank you.
아차, 헬기. 아가, 헬, 헬기. 헬기. 55. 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